Дзӕуджыхъӕуы сырддоны цӕрӕгойтӕ фыранк Лаурӕйӕн ӕмӕ дыууӕстайӕн фӕхуыздӕр кодтой сӕ цӕрӕн уавӕртӕ. Уӕдӕ страус Эмуйы дӕр раивтой ӕндӕр хуыздӕр бынатмӕ. Сырддоны ма фӕзынд ног бӕхдон аренӕ кӕм ис, ахӕм. Уӕвгӕ, Дзӕуджыхъӕуы сырддоны фӕзуат иу гектар йеддӕмӕ нӕу, фӕлӕ дзы бантыст ӕрӕмбырд кӕнын дунейы алы рӕттӕй цӕрӕгойты. Тугдзых сырдтӕ дзы сабырӕй цӕрынц халхор цӕрӕгойтимӕ иумӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис цъиуты ӕмӕ сырдты 40 хуызы. Ӕппӕты рагондӕр цӕрӕгойыл та нымад у арс Тимоха. Ныртӕккӕ дзы ис сырдтӕ, уыдон сты, сырддонӕн йӕхи мидӕг чи райгуырд, ахӕмтӕ, ӕмӕ хъӕддаг уавӕрты цӕрын нал базондзысты. Цӕрӕгойтӕм хорз кӕй зилынц, уымӕн ӕвдисӕн у сӕ хуыз. Ӕрвылбон сырдтӕм ӕркӕсы ветеринар дӕр. Цӕрӕгойты ӕнӕниздзинад ӕппӕт бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр фыст цӕуынц сӕрмагонд медицинон картӕты. В зоопарке в этом году появился новый вольер размерами 5 на 10, высота 4 метра. Есть обновленный вольер у рыси, в принципе, одного образца, вот оба новых вольера. Увеличили вольер для хищных птиц.